Monsieur, nous avons ce matin transmis à l'Assemblée de la Polynésie française une modification de notre budget 2017, avec une appréciation plus favorable des recettes fiscales du pays. Et en cela, l'élément majeur de ce collectif budgétaire, c'est le fait que le pays va combler le déficit de notre régime de solidarité, que l'on a constaté comme étant déficitaire depuis des années sur les anciens gouvernements qui nous ont précédés. Et évidemment, la meilleure santé financière et budgétaire du pays nous autorise de verser 1 milliard 600 millions de francs supplémentaires pour combler le déficit du RSPF. Nous avons ajouté à cela 450 millions de francs pour financer une augmentation des aides à l'emploi. On pense notamment au CAE et autres mesures d'aide à l'emploi de notre gouvernement, entre autres soutiens financiers apportés notamment dans le domaine économique. Beaucoup d'entreprises aujourd'hui sollicitent le soutien du pays en matière de revitalisation, d'aide au rééquipement des entreprises. Oui, à propos des plans de prévention des risques naturels, nous avons souhaité au niveau du gouvernement relancer, à la demande d'ailleurs et après avis du maire de Punaauia, relancer ce que nous appelons les PPR, les plans de prévention des risques, et de rendre ce nouveau PPR applicable pour l'ensemble de la commune, sur tout le territoire de la commune de Punaauia. Rappelez-vous, au mois d'avril, une décision de justice a été prise et qui frappait de nullité le PPR qui avait été présenté, parce que ce PPR ne concernait qu'une partie de Punaauia, et en particulier en relation avec un projet, notamment de construction de cliniques. Cette fois-ci, nous nous conformons à la décision de justice et nous allons donc amplifier l'étude de ce PPR pour l'ensemble de la commune et nous allons repartir, bien sûr, avec les techniciens, service de l'urbanisme, sur le terrain pour voir les adaptations qui sont nécessaires dans la commune en fonction de la morphologie aujourd'hui, des aménagements qui ont été apportés sur les collines, dans les lotissements, dans les vallées, et regarder également les préconisations en fonction d'une situation réelle sur le terrain, au regard des risques naturels que sont par exemple les débordements de rivières, les glissements de terrain, les phénomènes liés à la montée des eaux, et cetera, et cetera. Donc tous ces éléments-là seront pris en compte dans le cadre de cette étude menée par nos services, et en l'occurrence le service de l'urbanisme. E parau mau, i roto i tā tātou tāpura faufaʻa tauiui nō teie matahiti 2017, ʻua ʻitehia te tahi ʻāpīraʻa i roto i tā tātou ʻāfata nō te fenua, i niʻa i te hōʻē faito e 5 miria 300 mirioni teie matahiti maʻiri aʻe nei, e ʻua ʻite atoʻahia i roto i teie matahiti te tahi ʻāpīraʻa i niʻa i te mau rēni faufaʻa. E te mea ʻo tē faʻaotihia e te hau fenua, ʻo tē tuatāpapahia i roto i tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi, te tūmā-roa-raʻa i te ʻāpoʻo e vai nei i roto i te parau nō tā tātou RST. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou mai te tau e te tau, i roto i te mau faʻatereraʻa tahito, ʻaita roa atu rātou i feruri noa aʻe i niʻa i te parau nō te ʻōroiraʻa i teie ʻāpoʻo, e nō te reira te hau fenua e manaʻo ai e faʻauta faʻahou 1 miria e 600 mirioni, nō te ʻōroiraʻa i teie ʻāpoʻo ʻo tē toe nei, ʻia tae tātou i te hopeʻaraʻa o teie matahiti. I teie ʻāfata FELP, tē vai nei atoʻa te tahi tuhaʻa nō te tēpūraʻa i te mau feiā rave ʻohipa, i roto i te mau taiete, te parau nō te CAE, te tahi mau faʻanahoraʻa ʻo tē arataʻihia e te hau fenua, e ʻua faʻautahia haʻataro e 500 mirioni o tā tātou moni, tē ʻite nei tātou, e nehenehe e parau, mai teie taime tae roa atu i te hopeʻa o teie matahiti, hau atu e 500, 600 noa tino ʻo tē nehenehe e tēpūhia. E nehenehe e haʻapāpū mai nei terā tumu parau tō tātou tuatāpapa nō Punaʻauia, te ora, te pāutuuturaʻa te fenua, PPR, parauhia. Parau mau, i Punaʻauia, ʻua faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa hau fenua i te poʻipoʻi, e fāriʻi te parau nō te hiʻo faʻahauraʻa teie tāpura ʻohipa nō te ārairaʻa te oraraʻa o te huiraʻatira. I niʻa nei te tahi mau tāpura ʻohipa nei ʻo tē nehenehe e tupu mai, te parau nō te pape puʻe ānei, te hororaʻa te fenua, te parau nō te vāveʻa miti ānei, te faito, te tsunami, ʻia tupu te mau fifi mai teie te huru, e hiʻopoʻahia roto i te ʻoire, e roto i te fenua, e aha te mau vāhi e tītauhia ʻia pāruruhia. Teie nei rā, teie nei tātou, tē haere nei tātou roto i te tau. Mea tano atoʻa ʻia faʻatītīʻaifaro tātou i te tahi mau vāhi, roto i teie mau pāpaʻi, pāpaʻihia, ʻia nehenehe te huiraʻatira e patu atoʻa hoʻi i tōna mau nohoraʻa. Nō te mea, mai te mea e faʻaʻuteʻute noa tātou i roto i te mau faʻa, nā roto i te ʻoreraʻa e ʻite maitaʻi e tei hea roa te mau vāhi e nehenehe e patu i te mau nohoraʻa, e te mau vāhi tītauhia e pēnei aʻe, e rave i te tahi mau faʻanahoraʻa nō te faʻateitei i te mau nohoraʻa. Mai te mea ʻaita tātou e rave i teie tāpura ʻohipa, e aha te faufaʻa o teie mea ʻo tei piʻihia te PPR. E tā te hau fenua hinaʻaro nei, tā te tāvana ʻoire nō Punaʻauia, ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia, e ʻia nehenehe te mau tiʻa nō te faʻatereraʻa o te fenua, tae noa atu tō te ʻoire, e rave faʻahou te tahi hōhoʻa ʻāpī nō te faʻaroʻoraʻa te manaʻo e vai nei i roto i te huiraʻatira, tae noa atu i te mau taiete, roto i te ʻoire. Tē vai atoʻa nei terā ʻōpuaraʻa hāmani i te fare maʻi Cardella, e ō atoʻa noa i roto? ʻAita, parau mau, i niʻa i te parau nō teie fare maʻi Cardella, ʻaita i moʻehia tātou, tē vai nei te tahi ʻōpuaraʻa i roto i te ʻoire nō Punaʻauia. Tei roto i teie tāpura ʻohipa te tataʻuraʻa i teie mahana i mua i te aro o te faʻatere hau nō te pae nō te ea, ra? Tē vai nei e piti nau taiete ʻo tē tomo nei i roto i te parau nō te tuatāreroraʻa, ra? Nō te hōroʻaraʻa i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, ʻia tae i terā taime e faʻaoti ai te hau fenua. Teie rā i Punaʻauia, parau mau, tē vai nei teie ʻōpuaraʻa mai roto mai teie fare maʻi Cardella, nō te tahi fare maʻi ʻāpī, tāna e hinaʻaro nei e haʻamau, roto i te ʻoire, i muri noa mai te fare ʻoire nō Punaʻauia. Te mea rā tā te ture e ani nei tātou i teie mahana, e hiʻo i roto i te taʻatoʻaraʻa o te ʻoire. ʻEiaha e hiʻo noa i roto i te tahi tuhaʻa.